He's so cute. Goro Neud! Dros y gyfres yma, bydd y 4 ohonyn ni'n ffeindio allan be ni Goro Neud, Goro Bwyta a Goro Gweld o gwmpas Ewrop. A tro ma dyn ni yn Casnewydd! Enwog am Transporter Bridge, traffic a Goldie Looking Jane. Casnewydd yw trydydd ddinas fwyaf yng Nghymru gyda poblogaeth y tua 150,000. Mae wedi bod yn borthladd ers yr oes canoloesol ac mae Ryder Cup, golf a NATO wedi bod yma. Nice. Gan ei fod yn mor agos i Gaerdydd, weithiau mae Casnewydd yn cael ei anwybyddu. So, ni wedi dod yma i weld beth sydd gan y lle i gynnig. So, let's go? Yeah. Ffeithiau diddorol y benod. Ganwyd Chris Gunter, Aaron Wainwright a Michael Sheen yma. Waw, slow down Casnewydd. Dyma lle wnaeth Kurt Cobain a Courtney Love dyweddio. Dyma lle ffurfiodd y band Feeder. Rock on, David John. Dyma lle mae'r boi sy'n darlunio lluniau bake-off yn byw. Fair play. Goro Neud! Mae alpacas yn wreiddiol yn dod o Peru ac nawr maen nhw wedi setlo yma yng Nghymru. No, how cute. Pan ti'n clywed De Cymru, ti'n meddwl am alpacas? Mae gan Alpaca My Boots dros 50 alpaca a maen nhw'n cynnig teithiau i cerdded gyda nhw. Dyma'r tro cyntaf i fi gwrdd â alpaca, so bach yn ofyn, fi ddim eisiau nhw i poeri yn gwyneb fi. A maen nhw mor ber. Cute. A mae dyn nhw gwallt amazing. Excellent highlights. Edrych ar King George. Na, ddim moyn. Don't touch me, bitch. Sut mae Amber'n colli llaw. Wy'n teimlo treani dros y rhai sydd ddim yn cael dod mas. So if you walk by his left shoulder, Okay. he will stop to eat a lot. That's fine, I feel him. Ti'n okay? Arno ti'n really loving it. Ydy e? Ti'n bod yn neis i fi? Fi jyst yn teimlo fel bod ddim eisiau fi i fynd â fe'n wac ar hyn o bryd. O'n i'n mynd. Hysh. Cwni off. Goro Gweld! Nawr, os ydych chi'n berson ifanc yng Nghymru, falle bod chi'n nabod rhywun sy'n caru cwrw. A falle bod nhw'n meddwl bod nhw'n arbenigwyr ar gwrw ac eisiau blasu'r cwrw cyn talu am beint cyfan. Ac falle bod nhw'n hoffi dal y ciw fyny wrth y bar. Wel, dyma lle mae'r cwrw yna yn cael ei fragu. Tiny Rebel yw'r bragdi ifancach a'r unig un Cymraeg i ennill Champion Beer of Britain. Nhw yw'r unig bragdi i ennill air, arian ac efydd ym Mhencampwriaeth Cwrw Cymru, a'r unig bragdi i amddiffyn ei safle ar frig y tabl y flwyddyn canlynol. Ers cychwyn yn ei garage yn 2012, does dim golwg arafu ar y bragdi ac mae canolbwynt y busnes yma yn Casnewydd. Ti'n licio lager? Dwi'n licio fo mwy fel Idolyn, na be o'n i fatha yn teenager yn yfed O'n mewn cae. i'n rili meddwl bod chdi'n dweud pen o'n i'n plentyn, pen o'n i'n toddler. Na, ddim yn gwybod. Dwi'n kind of licio lager. I wouldn't choose to drink it, ond dwi'n licio. Na, ie. So mae hyn yn mynd i fod yn interesting. Ydy. Yndi. So os ti'n mynd i pub fel arfer, beth sa'ch chi'n yfed? Yn y gronit, na. Ers troi yma 25, mae hangover fi'n afiach. Diolch yn even fel one day hangover, mae o'n fatha... Wsos. Yeah. Ti wedi bod i Tiny Rebel o'r blaen? Na, dwi'n even clywed o'n efo o blaen. Na, ti? Dwi wedi bod i'r un yn Gaerdydd, ond dwi ddim wedi bod i fatha Bama, lle maen nhw'n brewio fo. Di o ddim yn rhys o'n lle fan hyn. Na. So dwi'n really enjoyo fo. Reit, nôl i Mared ag Amber. Mae spatial awareness dwi ddim yn wych ydy. Yeah, not a good guide. Na, really, like, sa'n meddwl bydde guide lama yn gyda show. Mae fe edrych bach fel Cyddi, bless i. Big fringe. Beth ti'n meddwl? Hoffi ti alpaca? Yeah, genuinely. Yeah? Bydde fi yn gallu cael un. Actually, oedd gyrru ci oedd ddim like, lot yn llai na. Ond... Oh, really? Yeah. Imagine cael y crutches ar y soffa gyda un o'r ein. Fi ti ar llawr? Yeah. So Hayes. Hayes. 313. Okay. A Easy. Okay. Nawn ni fynd am yr worst looking one gynta. Yeah, go for it. Because it can only get better from here. Edrych yn clawdi yn dri. I mean, mae'n eich orange juice. Okay, cheers. Iechyd da. Iechyd da. Oedd hwnna ddim mor bad o be o'n i'n disgwyl. Fruity, eich? Yeah. Mae'n smelio fatha seida ar ôl ydi. lager, dio. Ond hwnna ddim yn bad, Na. actually. Sy'n ni'n yfed hwnna eto? 6 out of 10.
Yeah. Okay, be di hwn? 3, 1, 3? Yeah. Okay. Slauncher. Oh, slauncher. Oh, yeah, okay. Ooh, mwyn sy'n fatha shandy. Ydy. Really, really gwan, yeah. Ond neis. Dwi'n licio hwnna. A fi hefyd, okay, so ni'n definitely yfad hon. Dwi'n smelio gwyn yn efo. Ti'n smelio gwyn? Ti'n okay? Dwi? Na? Na. O'n i'n gallu smelio smokes yn hwn hefyd, so dwi'n gwybod. So dwi'n gwybod os mae'n sense of smell fi ni da. So ni'n rhoi fydda 7 out of 10, alla 8. Na di 7.5? Yeah, okay. 7.5, okay. Dwi'n gwybod beth mae fe'n neud. Dwi'n ddim eisiau cerdded ar y llwyd. Ddim yn gwybod amdano ti, o'n i ddim yn disgwyl walk fel hyn. Yr hike. O'n i'n meddwl, like, stroll bach, Yeah. coffee. Yeah, that'd be nice. Pop mewn i siop, grab o croissant. Ni'n mynd i cael steps ni mewn heddi, anyway. Sut mae'r, like, terrain i ti, Mared? Yeah, anodd. Really? Yeah, oedd e'n help neu hindrance? Mae anifeiliaid yn massive help. Like, pan fi'n cerdded ci fi wastad yn teimlo'n saffach. Meddwl allai ffitio fe mewn Fiat bach fi fel y ci. Ie, threedle. O'n i'n meddwl hwn oedd yn edrych yn mwy fatha lagyr, ond rwan dwi'n trio meddwl. O, mwyn y fruity hefyd. Gen fi feeling na hwn sy'n mynd i fod o gweitha, then? Okay. Let's just slauncher na whatever, yeah. Dwi'n mynd licio hwnna. Dwi'n meddwl bod fi. So weird. Mae'n really gwan. Ti'n teistio efo smokes yn fydda? Neu smoke? Na. Ond eto, ges i Covid gan o blwyddyn, so dwi'n gwybod sut mae'n... Wedi colli blas. Dwi'n meddwl bod wedi colli blas, honestly. Oh, he's so cute. Mae fe'n proper poser, yndi? Fi genuinely moyn un fel pet. Ti eisiau dod i Gaerdydd? Na, okay, fine, fair enough. Mae fan maen nhw'n gwybod maen nhw'n ei gael bwyd nawr. Mae fe bach yn, like, mwy energetic. Yeah, for sure. Yeah. Mae e'n tynnu fi'n eitha caled nawr. Hwn yw'r mwyaf active mae wedi bod. Bydda gweld Hollie yn ei, so wedi craco fi lan. Hawk, come on. Mae e jyst yn really keen i gael bwyd. Gada'r plentyn fynd cyn ti. Oh, bye Hawk. Reit, nôl i Mared y Beth? Yeah, un peth nes i'n rhagweld. Weithiau, pan dwi'n yfed cwrw, dwi'n gallu cael hiccups. Oh, it smells like ale. I'll just get gormod o ale. Oh, na. Yeah, it... Oh wait, the apple. Tastes like cereal. Keep it together, Hollie. Sorry. Drian ar boi bach clen oedd yn dangos ni o gwmpas. Sorry. That's all right. This is the wort, so this is before any yeast has been added. So this is a fruzy that we brewed yesterday. Can we drink it? Can we drink it? Go for it, yeah. You'll either love it or hate it. It's a real mixed opinion. I don't like the smell. Sorry. Dwi'n meddwl credu bod fi'n cael hiccups. Cerdded o gwmpas bragdi. So used to it. Mae'n ironic. That alter how hazy your beer's going to end up. So thick and hazy. But then if you'd like to try some Yeah, beer, na fo, Hollie. well, the hiccups are... It might not cure the hiccups, but it's fine. Give you more. if you crack it open, you can kind of really taste the difference. Cadw fy mewn. Cadw fy mewn. Oh, bloody hell. Yeah. Faint sefyll gen chdi? Hwna'n ta'r can? Can. Dwi'n meddwl. Ie, a fi fyd. Just cos mae dim bach mwy mellowed out, kind of Yeah. thing. Ond mae hwn yn really nice, though. Ydy. Mae'n really... Ysgafn. So, Tastes different. would be different. That's the same. That's really crazy. Really nice. O'n i byth yn meddwl sa passion fruit yn mynd efo lager. Na fi chwaith. And Tylaen, Hollie, ti bron yna. mesmerising. O'n i ddim yn gwybod sy'n bragdi mawr fatha. Sorry. Please, torrach nôl i Mared ac Amber. Do you know what? Oedd it actually yn really nice, oedd e? Lovely views, cwmni nice. Yeah, they're really nice. They're llai scary nag o'n i'n disgwyl. Ti eisiau mynd i weld lle mae Hollie a Beth? Yeah. Hwyl pawb. Bye guys, diolch. Mae'r adeilad yma wedi bod yn gartref i farchnad Casnewydd ers 1854. Yn gynharach eleni fe ail agorwyd y farchnad ar ôl blwyddyn a hanner, ac hwn nawr yw'r adfywiad marchnad dan do mwyaf yn Ewrop.
Mae Rogue Welsh Cake Company yn gwmni teuluol nath ddechrau yn 2020 a sydd nawr heb ystondyn yn y farchnad. Ac ar ôl gwers bach sydyn am sut i goginio nhw, cafon ni'r gyfle i drio rhai o'r flasau wahanol. OK, sa'n gallu aros. Na, ti'n starving. Go for it. Ti ddim wedi cael Welsh Cakes o'r blaen. Na ddo. So I reckon falle cer gynta. Beth dweud bod hi byth di gweld Welsh Cake o blaen. Sut ti'n gweld i? Fi wedi gweld un. Fi ddim yn gweld yn byd. Na. Dwi wedi gweld fel bar y brith. Be ti'n mynd i fynd am? What's singing to you? Rai fi fynd am chocolate orange. Ie, yn amdani. Efo'r un anes ti'n neud? Yeah. Yeah, cos dwi'n misio fel poisonio chi efo un fi, so I'll take that one. Wel, mae dal yn gynnas, Mae'n really nice. Yeah? Yeah? Mae'n fatha really soft biscuit. Aha. Yeah. 10 out of 10. Love it. Yeah. Good. Delicious. Mae'n banging. Maen nhw'n so fel soft. Good chocolate. Squidgy. Melted. Nice. Mas o deg banging? Mas o deg banging. Yes. Oedd yr alpacas yn really fun. O'n i yn low-key scared ar y dechrau. Llamas sy'n poeri. O'n i just wedi ofyn hynna. Ie, o'n i'n poeni bod nhw'n poeri hefyd. Ond oedd hi'n fi just eisiau bod reis yn y cefn a fel gallu gweld pawb o blaen. Oedd hi'n marw jyst yn cadw like stop-o, bwyta, chilling. Oh, question really tough. Ond os gyda nhw fatha danedd, fel as. Oh, yeah. Ie, fel nhw'n stress. Oedd rai nhw ddim gyda danedd, which was quite funny. O'n nhw'n gyrnin. O'n nhw'n gyrnin, o'n Cael nhw bwyta, fel seeds. Wel, hei a gwair. Ond wedyn oedd gyda ni fel, I don't know, oedd e'n edrych fel hadau a fel Nice. bran flakes. So seeds ni ddim mor neis. So be nathoch chi? Oh my gosh, ges i hiccups my God, cyn mynd ar y tai. Ac oedd o mor embarrassing, ac doedden ni ddim di meddwi, ond o'n i just o'n i'n just hiccupio trwy gydol y thing. Oh yeah, daff. Fydda trwy gydol y thing, oedd o'n hilarious, embarrassing hefyd. Oedd Hollie just yn dweud, sorry. Sorry. So dyna reswm pan bod chi dim di dysgu unrhyw beth. Yeah. Basically, yeah. Yeah, ni just efo giggles, yeah. O'n i'n teimlo really drwg. Yndi. Cool. Na, ma'n Byddai'n lyfli. definitely dod nôl fan hyn. The date night, neu jyst fydd ffrindiau. Yeah. A ges i ngenni'n Casnewydd, a mae di newid gymaint ers ni'n hogan fach. Oh, fydda i'n So fydda, ys ni'n bennad dod o yma. So lle dyn ni fynd nesa? Goro Neud!